El concesionario Metro de Lima, Línea 2, liderado por la empresa ACS, es el responsable del diseño, construcción, financiación, operación y mantenimiento de la Línea 2 y el ramal de la Línea 4 del Metro de Lima y Callao. Nos remontamos al año 1981, cuando se funda la marca Catita. Somos una empresa comprometida con el desarrollo, producción y comercialización de productos de consumo masivo. Nos comprometemos a brindarles productos de la mejor calidad. Alimás, compromiso, servicio y calidad. En Agroindustrias Alexander, trabajamos para que la calidad de tu cosecha sea la mejor. Arroz Hawái, un arroz hecho con el corazón. En Agrícola Cerro Prieto, estamos comprometidos con brindar alimentos de la más alta calidad a miles de familias del Perú y el mundo. Por ello, el Grupo Cerro Prieto continúa produciendo de manera responsable y bajo estrictas medidas de prevención para asegurar la salud y bienestar de nuestros colaboradores y sus familias. Hola, soy la oficina del BBVA en Perú. Juntos hemos viajado 70 años, creando oportunidades para millones de peruanos. Los peruanos siempre contarán con el apoyo del BBVA. Yo me la creo. En BBVA queremos preservar la salud de todos, asegurando la continuidad del negocio y el servicio a los clientes. Por eso, hemos creado BBVA Tracing, una aplicación móvil que permite conocer los contactos cercanos que has mantenido durante el tiempo que te encuentras dentro de los edificios BBVA ante un caso positivo de coronavirus y que es imprescindible que actives al acceder a tu centro de trabajo. BBVA, creando oportunidades. Churrasquería El Buen Gusto, el auténtico sabor de carnes a la parrilla. Vení a probar. ¡Qué gusto! Churrasquería El Buen Gusto. Érase una vez, en un lugar muy cercano, una dama de excelsas cualidades, de las cuales la más importante era el amor a los niños. En los últimos 50 años, el Perú perdió el 51% de su superficie glaciar debido a los efectos del cambio climático. Estamos frente a un diagnóstico nacional. Santa María. Ferretería Santa María. Venta de materiales de construcción y agregados al por mayor y menor. Soluciones efectivas para reparar, renovar, construir y mejorar tu hogar u oficina. Joyería Oro Valencia, en pleno centro de la capital del Turia, calle Xátiva, número 1. Compramos oro al mejor precio. Joyería Oro Valencia, calle Xátiva, número 1, en pleno centro de Valencia. Me postro ante ti, mi Dios. Dios cambia los tiempos y da nuevas oportunidades. Amado Señor, te adoramos. Dios hace nuevas todas las cosas. 4º aniversario. Hasta que un día deciden buscar una idea para hacer realidad su dinero. Y desde entonces ya no fracasan. Mi banco, solo para aquellos que buscan una idea en lugar de dinero. Estamos construyendo la carretera JU 103 y la avenida 6 de agosto en Junín. Porque el desarrollo de Junín no se detiene. Gobierno Regional Junín sí cumple con todas sus obras. Revisando los archivos de la memoria, encontramos peruanos y peruanas que han escrito páginas de gloria que nos enorgullecen. En Pacanga brilla la luz de la esperanza. Aprovecha los días de calor. Vení al parque de diversiones Playland. Abierto de martes a domingo de 10 de la mañana a 6 de la tarde. Diviértete y vive la experiencia Playland. Así como en los contratos, en la pesca industrial es importante la transparencia. Gracias al trabajo científico del Instituto del Mar del Perú, se sabe que la población de anchoveta se ha mantenido estable por 15 años, en un promedio de 8.5 millones de toneladas. Infórmate, pide evidencias y pesca las mentiras. Un mensaje de la pesquera peruana TASA.
A lo largo de los años, hemos acompañado el esfuerzo de millones de peruanos. Por eso en TuboPlus mantenemos nuestro compromiso de acompañar el crecimiento de miles de hogares peruanos. Siempre para arriba. TuboPlus. Estamos donde el Perú se desarrolla. La historia continúa. Jarcas, 50 años. Las bodas de oro están por comenzar. Chimbote recibe por primera vez a los Jarcas y se viste de fiesta. Miércoles 20 de abril, Estadio Centenario. El Perú se prepara. La gran celebración está por comenzar. Jarcas, 50 años. Entradas en Teleticket.